Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Hello, the viewers. Anthu ambiri amandifunsa andi amafunsa kuma inbox pa WhatsApp ena live maso ndi maso akuti kodi magalimoto ndi chabe pa paper la pokha olo pa Facebook pokha. Tanena ayi magalimoto amene ndizoona ndi live ndi mafuna ndikuonetseni kuti magalimoto ake ndi amenewa. Ngakhale ena palibepo ndi msadabwe kuti magalimoto aja tinali cha pa paper la chabe olo pa Facebook chabe. Ayi si pa Facebook si pa paper la zinthu zimene zichatsiriro zinthu zake ndi izi zinthu zake ndi izi zenizeni. It's for real osadabwa ayi nditu ndi zimene zizi zolembedwa. Odya zake halibe mlandu. Apa pali jembe, ili ni jembe. Apa pali the Vice President Dr. Michael Usi. Nditu it's real nditu osadabwa. It's real ndi zimenezi. Hayi nivyaonenesha kati timulongolani. Yayi para nitena pangani live wangu hapa mseo zinali panseo mama amati ngati ndichonjo yayi mpange live zinali panseo mama wa hizi zilipo tu zambi mbili zilipo zina blanta yaso kulizina zina za chokapo zili panseo ndimene zili pamene. Odya zake halibe mlandu. Ndi zimenezo. Ena kufunsa yayi jani hendala mazipeza kuti mwakuti declaration of assets mutakupita kukayangana kuti kodi bwana Vice President Dr. Michael Usi ndrama zimene zizi za magalimoto akuzipeza kuti akakufotokozerani izi zachokera apa Musaiwale amenewa anali director wa organization ina yake for so many years mpaka abangalikaya. So msadabwe mutawapita declaration mutawakaona kuti dinzona ndi zake kapena ayi wazipeza kwina ayi nditu zao zimenezi nditu. So ndimangofuna kuti ndikuoneseni anthu ambiri amatsutsa chani ndati ayi muzione zenizeni ndi zimenezi zina zachokapo kungoti mama muja ku parliament usanayambike zinaenda nditu town zinaenda ku city center The time imene zimaenda ku city center
tinamisana nazo ine panalibe. Koma ndi zimene zizi ndithu anthu amati ayi ndizabodza, ayi nzabodza. Ayi sizabodza. Ndi zenizeni. Yes. Zimene zikodi zikakwanisa kufika kupanga kampeni midzi chani mwakuti ayi osadandaula. Pali magalimoto osiyana. Jembe pantazi na jembe anyaka wati yayi walowapo pwitika imwe mkasaizirapo pwitika kweni ndimo viriri apa. Zikoma kwambiri ndizomwe ndati ndikuoneseni anthu ambiri amakangana amandira nkhula ku inbox pa WhatsApp pa Facebook live so amandira nkhula ndizabodza chanjani. Ayi ndi live tu live yeni live so timafuna ndikuoneseni kuti katunducha ndi ameneyo. It's real ndithu, it's real sizabodzaso ayi. Ena kufunsa kuti yako ndi yeni itiyo mene pai palibepo sizangayi. Siyangayi ndithu odia zake alibe mlandu. Ndi slogan ya magalimoto amene wao ya organization ya imene mtsogoleri wake ndi a Vice President Dr. Michael Biswick Osi. Zikoma kwambiri ma viewers, tikufunani masana opambana. Tizonana pa social media pomwepa. Ambiri muli ku Valentine, pitani kapangeni Valentine. Amene mulibe wachikondi, iyayi palibe munthu amene alibe wachikondi, muli nawo achikondi anu, ana anu, makolo anu, anzinzanu, pali anzizathu ena, anzanu ena amene ali more than enough. Appreciate them. Alembereni ma message kuti muakonda ndi mene zilili. Tathokoza nonse, takunyadirani zikoma kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.